Jadi ku kama kure tutu dala lena mappaku. Metta nala si jago aja de na baba calti. De tu nasehat kasi. Pak aku makkunre sehat. Mabbokona lakkenna. Apa kade hakoro. Sappa bali. Bahkan nampi tette setengahna, na purana massempajang subuh da. Narani passarinna. Yo. Iya, nah. Pakkampari ya. Paliwa nenna na maneng. Iya. Massering-sering. Tapi matanya di mana? Sappa bali. Ni tanam massu bali bolana sa. Aga nasa. Engka si baru. Oh, engka si baru. Teh. Coba. Dan saya bisa buktikan. Ku bottingnge. Coba lihat makkunrai ku bottingnge. Iya kualena majjempu koro, koni tu mita. Tapi tette serkani mappapi. Iya mana bulu matana teh. Wah, bulu mata aga nasa tau. Bulu mata anti badai. Heh, kona dena kedo. Iya mana, nalecok mana ni agana bulu, iya mana ninna kasi-kasinna onro-onrona. Ih, nakellu napa nakalette linrona. Wih. Mana engka? Iya kuloki kessingi de lecok-lecok ni bapa kessingi koro aja na sini kellu nappi penre kue. Tappa natare siarang. Weh. Nampa penyak mato. Pappading tak ditariarang apa ke? Ui, lo inge penyak kasi. Ira mappading dia, sikenna agar ingat na Ibu Sari ini. Ita ko, ita ko ingat. Tapi engka tosi alengngi makkunraie, karena Nabitta de naleng urane, iyana pabokoki makkunrai terakhir sebagai penutup. Aga iyaro? Makkeda Nabitta, nigi-nigi makkunrai napunnai eppae, eppami bawang, de nalima, jana nalima. Pana! Nigi-nigi mulle jaga iyaro, ku sari monrinna batu Puang Allah Ta'ala, ipappilewi ri Puang Allah Ta'ala surga tega melo natamai. Appileki buas ni. Ni. Yang pertama, aga? Perempuan yang mampu menjaga salat lima waktunya. Tajaga sempajang lima waktutta. Yang kedua, perempuan yang mampu menjaga puasa Ramadannya. Ku ramalangi tajaga lalo ya kasi puasata madeceng. Kuloki najami Nabitta, mappileki tama surga masih Puang Allah Ta'ala, surga mana yang kita masuki. Yang ketiga, perempuan yang mampu menjaga kehormatannya. Artinya, apalagi makkukkue jama media sosial, terkadang monroni bolae, terkadang monroki kamarae, tapi kita masih vulgar. Degaga to ku bolae si, naletami, tapi diserang langsung ki. Aga dibalu. Utang. Nampa yala contoh leta, ini sudah. Ini contoh. Wah, napasa. Kulalang kamarana, tapi ini tamana tau. Kita mampu menjaga itu, jaga kehormatan kita sebagai seorang perempuan. Yang keempat, yang terakhir, taat kepada suami. Termasuk denre yero. Jadi buas ni. Nah, namu maga tekkota. Iku mandeppe Ibu, Pak Syari, siapa? Syakir. Makna he. Kada baba Pak nah. Ah, kada pura kita je yang kering ketik tas ya. Pak Hermanto arse te anu ni rioli. Loka tama surga, loka mappili, iko di bawang. Ika sini apa? Bismillahirrahmanirrahim. Ilebbirie nennia kita dari yang alebbirenna, ale malebbi'na tomatoakki sahibul bait, punnai bola, keluarga almarhumah Ibu Nurlina, Herlina almarhumah. Kilebbiri dari ketandaran alebbirenna, alena maneng gurutta, tokoh adat, tokoh agama, kepada seluruh jamaah masjid, seluruh keluarga, kerabat, bil khusus kepada alena Dengku Ipan Pak Cumbe, ya, yang selalu setia, ya, di mana pun biasa dai itu selalu ada di tempat itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Madodo-dodo mofa seddi, Pak. Pada pura ni manre wenni. Oh, depa. Ya, sininna madodo-dodo mo seddi saddang. Taro ni pale utambe siseng, mudah-mudahan maloppo-loppo ni matu. Insya Allah, musti napanreki matu. Ya, matu pi deh. Kai beppa sande tamana. Insya Allah, yang menjawab salam saya, kita doakan bersama. Moga-moga dipanjangkan umurnya oleh Allah. Amin. Amin. Yang menjawab salam saya, moga-moga dimudahkan segala urusannya oleh Allah. Amin. Ibu-ibu, mana ibu-ibu? Wah, iga ibu-ibu, alhamdulillah. Yang masih punya cicilan, itu harga apa di? Ndak ada mi. Ya, ndak ada mi. Kalaupun ada, moga-moga juga dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang tidak menjawab salam saya, insya Allah tetap kita doakan. Moga-moga suaminya kawin lagi. Ya, tek memang nih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wih, suarana bisa dimakure maluppu. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Inilah obat terbaik. Obat napaturungekki Puang Allah Ta'ala ri tujunna idi to mateppe'e. Dipahangi madeceng makkada musibah kematian adalah salah satu musibah terbesar. Matane itiwi ri tujunna idi rupa tauwe. Ya. Narekko manutta mi mate, makkada magi nasa mate manu na, naleppo to iga me suro tinjo ko tattane aro. Magi anu e, lamba cena sa, ya, naleppo sapi. Karo mate mana sai. Lo diaga. Itu pator pakkampi mana anak pati sapi. Tidak ada masalah. Tapi ketika kita kematian salah satu keluarga kita, nalani taro-tarona Puang Allah Ta'ala, maka itu menjadi berat. Yekko dega pabburana patarungekki Puang Allah Ta'ala, de to mappahari lalenna agamae, bisa-bisa stres, Pak. Sehingga maka Puang Allah Ta'ala palesuwi. Pahangi madeceng, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Sininna tu iye engkewe pole ri Puang Allah Ta'ala, musti lesu manengi matu cappa'na. Ya. Agi iya-iyanna engka hakeka pole ri Puang Allah Ta'ala, suatu ketika nanti engka tu malaika jemput tacciddi-ciddiki riasengnge malaikat maut. Tega tokki melo lau, ainama takunu yudrikumul maut. Kede Puang Allah Ta'ala, kegi-kegi ko monro, musti nalolongekko malaikatku riasengnge malaikat maut. Tega-tegaki monro. Amma makkedaki, amma bela-bela mokka pole kota. Apalagi tamaloro sika he. Ai dena naruntuka malaikat maut, oh, de gaga iya tu. Ya. Ndak ada. Makanya kita harus memahami itu. Oleh karena itu, makkedani tu agamata, nasaba iya to amatengengnge musti yola maneng cappa wettu matti. Ya. Maka sebagai manusia, makkedani tu agamata, idi to mateppe'e, detto tu nawedding ladde metauki mate. Ya. Detto nawedding ladde metauki mate. Magai? Nasaba musti mateki. Kira-kira ya sedeppeku e. Nye. Oh, iya. Metoki ga mate, Puang? Iya. Iya. Detto. Onda ji. Iya, seru ja sedih jina iya. Itu kung ke jina biasa mau dena maladde mane ro. Kada. Onda ji. To aga ki nasa orang anu ji. Tidak terlalu optimis, de sedding na maladde manu sabanna. Iya. Iya. De na wedding ladde ki metau mate, tapi de to na wedding ladde ki warani. Ikamani makkaki tega no malaika mau, tega no. Makkeda malaika mau, tiggora ko tu na baja mani wettumu iko tu. Aro. Detto na wedding ki matampo ladde, tapi detto na wedding ki warani ladde, detto na wedding metau ladde ki. Kenapa? Pasti alena almarhumah. Aro. Bagaimanapun kita mencintai beliau, ternyata nalani taro-tarona Puang Allah Ta'ala dan tidak bisa kita berbuat apa-apa sangadinna merelakan apa yang menjadi taro-tarona Puang Allah Ta'ala. Iya. Ini yang pertama, Bapak Ibu sekalian. Innalillah, makna daripada innalillah. Yang kedua, innalillah wa inna ilaihi raji'un itu bermakna sininna tu pole Puang Allah Ta'ala lisu maneng. Berarti iye lino tomatoakki tennia onrong mannennungetta idi rupa tauwe. Istilahna passompe maki idi. Ya, ku passompe, yasengnge passompe, engka tu matu cappa wettu to lesu pemeng kamputta. Ya. Seddi passompe macca. Ya. Perantau yang pintar, perantau yang cerdas, alaki akkalebarakeng contoh pole ri silessuretta iyaro Jawa. Kaga Jawa koe? Kaga? Engka ada orang Jawa di sini? Paranakang. Magana ro tappana ku Paranakang ini. Oh, Lastera di. Iya. Kasto pale yaseng Jawa Paranakang. Ya, tega contona reke loka mite contona yaseng Paranakang. Kaga contona. Ya. Kenapa dengan saudara kita orang Jawa? Coba gare. Ko masuki kue. Asal engka ku wiring lalengnge ro pabbalu gorengan. Tatane gare. Niga iyaro? Jawa. Arawe-rawengngi. Ting, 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 ting. Pabbalu basso si. Ede gaga. Jawa si. Ele-kele ka gora. Pecel, pecel. Au, Jawa si. Aro. Engka sillarangngi sapedana. Silellu lale'e. Aga ero? Pabbalu gado-gado. Wei, Jawa si. Iya, sengi Jawa panreki idi ero anre-anre salah. Aro. Egana nala dina to Bone. Tegi nataro, nakiring lo kamponna. Bapak, mama, kae di kuhe, egana dina to Bone he. Bangungekka bola loppo kutu tellu tingka, alengngi garasi bangsa tellu oto, luanna, baloka tu melli oto. Kae dina to Bone liwe egana wala he, coba. Tapi kuita kehidupanna ku Bone, coba gare. Mamase-mase mi. Biasa mappeta-peta mi kamana ni koro marana, mareppo. Biasa masseba buang mita, tapi sisenna jokka ki kampong da. Mabbolo loppo. Kenapa? Nasaba mappangi rasul-rasulta Jawa makkeda iya to pole-pole maka akki Bone. Suatu ketika saya akan meninggalkan Bone, ye kullesu na kampokku manyameng nyawaku, magai mega pakkirikku. Aro. Yaro yaseng passompe. Pakketo tu passompe. Mabbalu ina jokka. Lesu mabbalu toi. Tauwe, passompe cipuru. Kenapa tidak memahami bagaimana namanya seorang perantau itu? Makko matoro idi to matoakki maneng. Engkaki ekke lino we, kita ini perantau. Passompeki. Ye kuloki manyameng-nyameng matu ri apolengetta, kampotta, ri wanua akhiranna Puang Allah Ta'ala, maka sekaranglah waktunya akhiri toki matteru. Kiriki. Pada dega kirimatta, degaga taro-tarota manrasaki. Ya kuloki manyama-nyama dega engka pa modala tomatoakki. Itani tu makukkue. Kehidupan dunia sekarang, Bapak Ibu sekalian, nalenni contoh Puang Allah Ta'ala, bagaimana surga itu. Surga itu, Bapak Ibu sekalian, engka biasa yang kalian makkada, apapun yang terpercik di dalam hati kita, silalonekka. Ya ku teppa ma tuda-tudaki umpamana tamakkada eloka sedia manre, asenna, sokko pipi. Oh, teppa silalonekka. Loka sedding manre asenna jero, otti peppe ero asenna. Hah? Pisang epe. Sibawa, anu, pecok-pecok terasi. Lah, silalonekka. Itulah gambaran surga, Bapak Ibu sekalian. Ternyata kulino biasa toni ke mappakoro. Degaga mangkaki ku bolai, tapi esso-essoki mari beppa bisa. Aga iyaro, katu biasa aga asenna iya pammotoro ero. Kuri, tillariang beppa tu. Nurding, de toga Nurding kue. Oh, canjadi Nurdingi, de tanya Nurding. Nurding iyaro pakkurire. Iya. Iya. Nurdin. Ya. Kira tega kini nasa engka ka manye, sementara engka ka ku dalengnge pati manye burongko he. Nasa leppakko nasa kutu, katu seddena kutu perempata cellu, engka tu kutu pabbalu gorengan, wai liwe kessinna tu. Ellingekka, leppakko mellingeng. Leppako matu ko Masjid Raya, lama engka tu koro pabbalu sanggara, makessi-kessi koro. Leppako mellingka, aro. Degaga mangkaki ko bolae. Dega utti, degaga, tapi timanreki beppa. Magai. Nasaba engka tippatirekki, iyapa najaji iyaro ko engka modala. Iya ku dega pakko eka jaji. Sama dengan nanti di akhirat kelak, kuloki manyameng-nyameng, musti engka topa modala. Dan modal yang terbaik napaggurungekki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aga iyaro? Di dalam sebuah hadis narampe Nabitta. Bismillahirrahmanirrahim. Awwalu yuhasibu bihil abdi yaumal qiyamah. Amalan yang pertama nanti dihisab oleh Allah di akhirat kelak. Degaga sangadinna tomatoakki as-shalah, sempajatta. Namu maga jagota. Iko de to massempajang, ega. Katu elonna makkeda, aga? Biarpun 1000 tahun, aga? Ya, aga? Biarpun hidup 1000 tahun, kalau tak sembahyang, apa gunanya? Hah? Dega guna-gunana. Pak, yang pertama nanti dihisab adalah salat kita. Kene malaikat, "Ya Allah, engka he naseng sekke'na he atatta, uparessa niga." Nasaba jasana monri itu. Puasana Puang, egana he, puasa Ramalanna, Senin Kamis, puasa Daudnya, penno Puang, nasaba monri pi itu. Ya Allah, hajinna Puang, tau to menre tana marajai, ya mana naseng, umrana, sibarakatai. Asal kasi menre maccuesi. Bakka ku Jumai, asal loba menre majjuma, menre si Mekkah. Pura lesu si, egana duina Puang. Tapi make Puang Allah Taala monri muparessa iyatu. Makkeda malaikat, aganna pale yolo paressa Puang. Puang Allah Taala sempajanna yolo. Jadi sempajatta mato yolo. Makanya Bapak Ibu sekalian, perlu kita perhatikan ini. Bahkan di dalam sebuah hadis, narampai Nabitta pannessawi pentingna yasengnge sempajang, Bapak Ibu sekalian. Inna salata fid din kamaudi'ir ra'si minal jasadi. Majeppunna onronna sempajangnge ri lalenna agamae, padaki onronna ulue ri lalenna watakkalewe. Bagaimana Bunda Syahrini? Itu Bunda Syahrini ku ya aku. Nah, itu amma aku. Coba gare. Dengan ibu siapa tadi? Ibu Asni. Siapa tadi ibu iya? Namata Asni. Biasa tu aku tepposan tapi malampe umur. Amin. Ero. Bu Asni, kira-kira Bu Asni penting ga yero ulue? Penting ga? Hah? Penting ga? Berarti penting ga? Nah. Pegi patole. Nah, oke, oke, petta. Penting ga yero ulue petta? Penting, Pak, aku tolo matole, tega ditaro ya tole ku dega ulu. Aga litu oli pattole ku dega ulu. Timapakku mi tu bawang. Aga. Dega aga. Dega kejadian. Jadi kepala itu penting. Ya. Nah, namakkeda Nabitta onronna sempajangnge ri lalenna agamae pada onronna ulunna watakkale. Ye ku engka tau iruntu ri laleng messuki matu engka tau dega jarinna iruntu ku lalengnge biasa moki maddeppe-deppe maka dikasih tau to salah-salah. Biasa toni mabbicara-bicara ki magi di jaritta. Maka dikecilaka ka apa sinna. Ku cara ki mappake tabe ndi. Pagelli anu tu bawa, pagelli sabu. Aro. Biasa ki di tengah kota, biasa ladde ya runtu koro. Yolona yaro, sedia lampu merah ku kota ro. Biasa engka to ku tedde, seddeta tilola-lola yaro de gajena. Komi he. Biasa ki mita we kasi tau to salah-salah. Biasa toni pampir. Tapi coba gare pura ki matu mata sia medde mana tau ini mani paripa mala leta kue. Koro bola tahi monro. Medde mati mate lama seneng messu ki laleta tapangka koro sanre-sanre ponnotti. To de gaulunna mapakue. Loki maddeppe ku seddena ke, we kasi to salah-salah. Kuro bolane lari kohero. Nalupi topi sandalana. Wuh! Nawuccul lari. Itikka mani koro. Kutai makkeda, maga malasa. Degani seppau. Maga ko alengngi we anu, we wasero. Penu. Ai, pakasi pareng ramu mago, mago. Setang. Tappa makkeda metto mani setang. De metto nakkeda, ah, ka koro to salah-salah de gaulunna. Makkeda metto mani setang. Jaji ku de gaulunna berarti setang. Pertanyaanna Asni, engka ga setang tama suruga? Hah? Oh, Bu Asni. Engka ga setang tama suruga, Bu Asni? Degaga. Degaga setang tama suruga, yang masuk ke surga itu adalah manusia. Taumi. Taumi. Na makkeda Nabitta narekko engka naseng alena tau na dega ulunna cennya ko tau. Cennya ko tau. Ya ku de to massempajang makkeda na macam itu makkeda Nabitta narekko de to massempajang setang ko senna nasaba dega ulummu. Nasaba tau engka metu ulunna yasengngi tau, ya ku dega ulunna cennya tau. Coba. Batena Nabitta ero malekki bahasa supaya kita pahami, Bapak Ibu sekalian. Oleh karena itu, assempajang. Ndak usah jadikan alasan, "Ustaz, magammo nasawe, Ustaz." Itu to patu iya kasi Ustaz. Macco mana nappaka nakenna kesadaran na di apa nulle makkapala. Nampi lo massempajang, doro mani, de nulle makkapala. Tidak ada masalah, yaitu isukkuruki nakennani kesadaran. Magi de pole Ustaz, de ga wisseng baca he. De ulle makkapala. Yang penting niat kita sudah ada untuk sholat. Nasaba iyaro di kuncitta. Ya kuloki natiro Puang Allah Ta'ala. Assempajang ni yolo. Sempurna atau tidaknya, pegau'ni yolo Puang Allah Ta'ala pa matu nilaiwi. Ya kuloki massempajang tomatoakki, sebenarnya itu dega watanna sempajang nasaba rukun sholat cuma lima. Coba. Siaga ero? Yang pertama, Takbiratul ihram, assala maccani takabbere makka jaritta, amanni. Allahu Akbar. Aro. Engka mappakkoewe, engka to yawa-yawana, engka yawana, engka to teppa mappakkemi. Allah. Engka to mappakkemi. Engka to liwe to kessinna mangkessing. Massadda-sadda yolo. Oh. Oh. Aja nati mappangewang, jamani ha. Kuya to paro nasedding massipa. To? Yemi ku imam mappakkuro ba. Mattajeng maneng te monri, Pak. Ittapa te mattajeng monri. Makkedami mamonge, "Wi, Imam, aga tu?" Ya. Ye ku ye to paro namanya taroni. Ya. Yang penting loni olo massempajang. Allahu Akbar. Bahkan ke biasa peristiwa koro di, apa namanya, di Wonomulyo. Cerita yaro yasengnge Pak Doktor Basna wettunna ceramah koro. Engka koro masiji, seddi panitia, engka seddi koro jamaah masjid, napoji ladde mantajima, tapi ko alena imam, cawa maneng te monri. Rengnge te cawa, terutama makkunrai. Ero Pak Basna ro nacarita ro. De nissengngi makkeda mappakkoro, Pak, silalona engka pole takkappo ku ramalangi ka. Na iyaro panitia tittikkengngi denre jamaah e, sibalangngi, Pak. Panitia e, Pak Basna, iyaro telo menre imang. Nah, dena nulle tik, dena nulle manu. Nah, nasuro Pak Basna, "Ustaz, imakki." Iyaro Pak Basna makkeda, "Cetokka yaseng isuroku menreku jadi massoro toi." Nasorongi sideppena, Ustaz. Tau ceddi tolo mettone mantaji mau isi kebbineng menre'na. Oh, masih lain memang ni panitia nasaba sola siki iya. Magai, iye ko takabbere'i, mappakkoi naseng nacarita romana, kemmengnga ka taro cawa kede. Au, au. Bae bengnga maneng te monri makkunrai cawa maneng. Namo naseng iya candene canja ka paccaramani iya cawa to, Pak. Naturungeng na puse nataro teperengi cawa ko. Ibu-ibu, makkedani langattekko nasessempajang aga na jadi pego mappakko. Pura massempajang tau medde maneng tauwe, tinggal panitia dengan de nacebbi ka naseng ero panitia kada, "Ustaz, magi disorongi menre manu. Naticcawa ti asalanna menre napuji to menre nasaga wissengi naseng." Wah. Coba. Makanya imam itu, pentingna yasengnge imam, engka imam tetap. Nah, jadi siro-sorong. Ye ku engka si pale imam, ye tu imangnge aja ti soro tauwe. Ye ku de dirisse, Pak, kato tu to ini kasi imangnge. Ku engka to baru-baru ita pappada panri tettama. Biasa ku de dirisse isoro to, padahal de wedding. Ye aisseng. Kecuali kalau kita paham atau kita tahu orangnya, Pak. Katu kejadian. Engka tama takkappo siddi oto, Pak, pada panritena sempajang loro toni, nuntu sempajang loro ma. Tappa nasorang, ceddi to isoro tappa, wah, mataru to ko riolo. Massuru benga. Sisenna takabbere. Oh. Untu loro moi. Detto lo walaupun saddanna. Iya mani mantaji masalah lo mani roko. Ah. Ah. Tofefe. Tofefe. Makanya, jadi suka soro-soro, makanya mappakko. Itu. Ya, ko idi na idi tona, kecuali iseng tona kan. Yang kedua, apa yang menjadi rukun salat takbiratul ihram, Ibu sekalian? Yang kedua adalah Al-Fatihah. Ya, apalama Al-Fatihah. Nah, saya dewa apala Ustaz, apa nasa alhamdulillah. Ustaz, de wapala tapi macca ka mangaji. Boleh. Bawa Al-Quran sambil sholat. Wedding rita, wedding tariolota. Bisa, nggak ada masalah. Yang ketiga, syahadat. Yang keempat, salawat. Dan yang kelima, salam. Lima. Allahu Akbar. Ustaz, magai, de wapalai doa iftitah. Ja'na, Pak, malampe memang. Malampe ni katanna sisapi-sapireng. No? De wapala, Ustaz, magani? Aja'na. Tidak ada masalah. Langsung bawani pole, Ustaz, aga, Ustaz, Pak, baca ni alhamdulillah. Nasa de wapala, Ustaz, macaki magaji, nasa de to magaji. De bisa mangaji. Aga pale? Engka maga anak-anak beccu naseng engka mappoku, Ustaz. Napala ga Al-Fatihah? Oh, napala, Ustaz. Makkuro teka monroi. Napala, iyana tu musuro. Nah, ku matu pura nak mapake, ha, Allahu Akbar. Baca tu matu pu wali ko dia. Janciwi. Jadi ku ya, Allahu Akbar, makanya itu na istirona ati kata. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil arrahmanirrahim. Acir ni monring. Ndak ada masalah. Ya, mi menjadi masalah ku taperruntu si bere-bere ro nanaero. Ya, curu si pesse. Maccule si koro. Ya, loni maga ni apala. Bettone, lanjut, he. Aga ni lanjut, dekat maccule. Napa maka dia kapala, kapala ki. Taruh. Ustaz, waladdallin, amin. Ustaz, maga si, seddi ga pappamuppuku. Qul huwallahu, de wapalai. Inna a'taina, de ga wenggarang. Qul a'udzu birabbin nas, ai, wallupa ini, Ustaz. Aga pale? De gaga. Ai, de gaga. Magani ko mappakkuro. Yekku pura waladdallin, langsung bawani ruku. Ndak ada masalah. Waladdallin, amin. Allahu Akbar. Ustaz, maga si ko bontu kullu. Sedde wapalai baca-bacana roko e. Awe. Jaji de muapalai? De, aja'na. Disompajangi. Kalau begitu, de tegu baca, Ustaz, aja na pale uroko matteru bawa nasu, de tegu baca. De nawedding. Justru rokoknya itulah menjadi rukun. Bacanya hanya sunnah. Jadi namu roko mi lagi baca, ndak ada masalah. Allahu Akbar. Jadi Ustaz magani, magai tana roko ka iko mani. Namu loko mabbenni ko tu. Pak de tegu baca. Jadi mappada diki baca na genna ketellu selesai. Moto ki iko de tegu baca ya, iko mani bawang sampai cau. Sami Allahu liman hamida. Allahu Akbar. Sujud. Ustaz, de to apala baca-bacana sujud. Woi, kasih nah. Jadi Ustaz, magani seddena marigaga, ndak ada masalah. Tudaka Ustaz, de to apalai, tidak ada masalah. Makkoni bawang. Magi ku nitaka beneku Ustaz. Nitaka manittukku ero cantik e. De ku baca, ya nyamuk-nyamuk. Ya, loppo pa nyamukna de kana baca. Tidak ada masalah. Yang terakhir, Ustaz, magani pale ku mattayyaka, de to apala tahiyatul mubarakat, de apala, Ustaz. Macam mau kiga massahada, bah. Bah. Massalawa, bah. Iya naro. Biasa metta wa guru Ustaz, lebih suka wa guru. Iya na tu baca. Yekku narapi ni massahada, langsung mani dia roko lampi ni mattayya, langsung maki di massahada, ndak ada masalah. Asyhadu an la ilaha illallah. Allahumma shalli ala sayyidina. Ustaz, de wapala sampai innaka hamidum majid. Ndak ada masalah. Yekku purani massalawa, alani marippe, abbere sallono magatti. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullah. Buas ni, Rodi. Nasalaika. Lo mitau itu. Makkeda Bu Asni, "Ustaz, maga si Bu Asni sedde wolo bale kiri, maga engka bombe ku koro." Pak Maraji tongeng tu ku engka bombe tu massempajang. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamu. Bayangkan ku siduppa mata, kabatalo luppe messu. Makanya ibu-ibu, aja kasi bombe-bombe di. Woi, Bu. Detto kasi bombe-bombe kue. Tongeng mua. Tongeng mua. Alhamdulillah. Nacecce agamata, nacecce Puang Allah Taala, nacecce Nabitta. Tonna poji si bombe-bombe padanna rupa tau. Apalagi mabbali bola. Pakketong-ketong tu to buah. Gemar, sabanna metto de nulle to ko dega bombena. Maneng keto napoji ladde si bombe. Nalette BTN, na bombe si tekoro. Pak mataruma sa samanu maraja pella patte be. Maneng namu cenya alena i anu tappalena temmentu. Aja nasengnge tauwe, maka marica aga? Marica uri. Marica uri, mana ka uri pattama-tama ko. Marica aje ka kute atau apa ka? Magi to, aga hubunganna reke ro? Nama bici-bici tega keteppalena mapella ladde. Karena maga si mabbici-bici, kutu yaseng bici-bici. Weh, mana ka mana? Dena wedding. Ya. Terutama ibu-ibu yang cepat tersinggung. Pak itu biasa makkunraie. Sebenarnya makessing makkunraie. Sesa. Aku kue makessing mana kue. Makessing mana. Kumiruhi. Sedih baju. Ya, makessing, makkadada alhamdulillah. Tapi terkadang kita ini manusia, sebagai perempuan, saya mau sampaikan sebelum saya lanjut. Biasa ladde iyaro, ye ku padatta rupa tau ku tauwe, makessing makkadadaki, iye Puang. Iye Puang, purani manre Puang. Iye Puang. Makessing ku tauwe, tapi ku lakkenna da. Purana manre. Po, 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 po. Lupa masaddan. Ye ku lakkenna maneng ke fe dara fa. Tapi ku tauwe makessing, tapi ku lakkenna da. Ye ku lo jokka ma majelis taklim, kagana tau majelis taklim koe ka. Mana katellu majelis taklim na tellu na tamai. Wah, kencappa. De namarigaga mabbajelis taklim ki, tapi iyaro kuloki lo mabbajelis taklim, parakai olo lakketta ku bolae. Katonga to tu tau, makna tegi ji loka manre gana, jokona mannasu mapperi-peri ka, loka mabbajelis taklim, kan Pak Ustaz. Awe. Nalellu suruga, naka suruga ku bolana lecca-lecca. Iyaro lakketta surugata idi bene. Kunraie. Ilellu suruga koro si Bapak Ustaz ro. Naka ku bolata. Yappuja-puja deni panre. Deto gakkue. Deto gakkue. Iye. Dia kasih aja lalo. Makanya hati-hati, Pak, di. Hati-hati. Dena marigaga ko mabbajelis taklim makessing. Tapi pattuju yolo ku bolae. Purani ero bapakna, elona jokka. Pasti makessing turaneta jokkani emma'na, jokkani. Makaloi gana appalai runtu ko mapakor. Ini. Kembali. Jadi sempajangnge de nawedding taripegau tomatoakki. Iyaro denre aro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selesai. Lima bawang. Takbiratul ihram. Al-Fatihah, syahadat, salawat, bere selleng, ye kui jamani ero. Dena nacallangki Puang Allah Taala gara-gara sempajang. Selesai persoalan. Tak ada. Makana pegoni bawa yolo, waddi jana mega kutana. Pokokna anu stasi mappakajana pegoni yolo, munripi Puang Allah Taala pa nanti pattujuki pasempurna yaitu sempajang. Yang penting tapegoni yolo. Jamaah takziah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, Bapak Ibu sekalian, wah, nampi nomoro seddi liwe' ni ettana. Di? Nah, rencana was 15 lu bahas. Detto tu pale, detto ba, detto tu narapi tette 12. Ya, detto tu. Kucanye di cau, ya, cau. Cocok gare nasaba. Iya. Yang kedua, Bapak Ibu sekalian, alena tomatoakki almarhumah. Oke. Beliau sudah berada di alam yang biasa kita sebut dengan alam barzakh atau kubur. Jadi, barzakh, kuburu. Aga yasengnge barzakh? Semua atau setiap orang yang meninggal engka maneng barzana. Tapi de tu nasininna to mate engka kuburu'na. Pakatu tu deka kuburu'na, deka missa tegani. Bangsana iyaro silessuretta iyaro kasi jokka mappasawa gi, lettu pasawa'na, lettu makkukue dega missa dega bakke. Degaga maya. Tega iruntu de. Bakka namu bakkena pasawa de toga iruntu. Tega iro. Degaga kuburu'na. Tapi pasti engka barzana. Apa itu barzah? Engka siddi ala kuro anu akhiratna Puang Allah Ta'ala. Ibarat satu tirai begini, hordeng, hordeng atau gordeng? Gorden. Nah, pakkue. Suwalitta iyaro itu adalah yaumul akhir, akhirat. Akkuene monro barzah. Aga iyaro barzah? Alam penantian. Kita semua akan menanti di situ. Mappamula neneta Adam sibawa Hawa lettu engka makkukue mate, termasuk alena tomatoakki almarhumah, engkai koro riasengnge alam barzah, tajeng manekki. Nah, jadi bagaimana? Mattajeng maki ke bawang. Di sana sudah ada angin-angin surga, sudah ada angin-angin neraka. Jadi engka tu hawa-hawana suruga koro, engka tona hawa-hawana neraka. Iya. Buktinya apa, Ustaz? Dulu ketika Nabi berjalan, siddi onrong, tiba-tiba Nabi berhadapan, bertemu dengan dua kuburan, siruntu naruntu dua kuburu di olona. Tiba-tiba Nabi berhenti bersama dengan unta-unta beliau, berhenti semua bersama sahabat. Makkeda sahabat, "Ya Rasul, maga tu tolleppa?" Makkeda Nabitta, "Engka kuburu diolo, icallai kasi iyaro do kuburu urane nennia makkunrai." Coba. Kuburu ro barzah. "Rasul, maga dicalla iyaro urane? Dega nassempajang?" Nasaba passempajang. Magi pale? Iyanaro naseng iyaro uranero wettunna tokko lino, narekko tebewi de nabbissa. Dettoga kue? Oh, kallolo. Dettoga de na mabbissa kue? Ha? Magi dengan mette. Iya. De na mapaccing batena, mappepaccing, de nabbissa dan segala macam. Padahal makkeda Nabitta, ya, abbissako, bahkan aja mutettong. Meskipun berdiri itu bukanlah sesuatu yang haram, detto na haram ku tettoki teme tu. Tapi dianjurkan oleh Rasulullah untuk duduk. Kenapa? Ini berkenaan dengan kesehatan, adab dan kesehatan. Makanya itu rata-rata itu dibandingkan urane na makkunrai, banyak-banyak laki-laki terkena prostat daripada perempuan. Aga penyebabnya? Salah satu penyebabnya karena laki-laki itu sering kencing berdiri. Tona tawita ku masiji ta ai sabanna, karena masiji dena gai ro WC tudanna. Ya pada ruba WC celle-cellengnge. Majjeje te beccu mappakku si celle-celle itu apa? Ya deolo manu appakku. Gele-gele sedih. Sappa karo kaero tattutu ero, utama wi laleng koro. Oi. Manengka WC sicelle-cellengi tau. Ya. Sering kencing berdiri. Inilah penyebabnya. Ya. Magi na engka na mega iyaro tauwe napoji teme tettong, Ustaz, massifa we. Manengka nasebbu, lancar. Dega tak gala-gala. Apa nasa ku tudaki, Ustaz, wah, rejeki seddi. Nampa mawesse seddi wadengnge. Ternyata di situ rahasianya. Magai, yekku teme tettong tauwe, dena nalancar, berarti dia tidak mengkikis kotoran yang ada, air kotor, engka koro kotor-kotoran atau apanya itu, tidak terkikis keluar. Tapi ku tudakki mapesse seddi, justru itu mapessena nasaba dia berusaha mengikis itu kotoran-kotoran yang tinggal. Nah, itu makanya Nabitta. Padahal Nabitta bukanlah seorang dokter. Niga padangi, itu pemberitaan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, ya Rasul, iyaro makkunraie, icallai to, passempajang ero, dega to nassempajang nicalla, maka Nabitta passempajang ladde ya makkunraie. Terus, magi tosi pale nicalla. Makkeda Nabitta, gara-gara ricalla ya makkunraie, nasaba wettunna tuo ku lino, liwe nenna'na. Detto gakkue. Detto gaga wita, Pak. Pura tangnga-tangnga denre timu-timunna mana de magaga. Pak, matanra mato we tu ku manenna tu makkunrai, asal engka makkunrai manipi temu yase'na. Iyana tu manenna ladde, Pak, maringeng nakka. Nacoba nona sorinda ya tu, nabalu sorinda tu mapper, per, per, per. Nacau. Tapi detto ga wita ko. Iya, insyaallah. Liwa nennana, passikua nicalla ri Puang Allah Ta'ala. Kenapa? De namarigaga mennaki, ndak ada masalah. Yang penting yang kita ceritakan itu adalah kebaikan. Tidak ada masalah. Tapi itu mantaji masalah, justru yang kita bicarakan adalah aibnya orang lain. Itu na tu bahasa ke sini makkunrai sesa. Masa ustaz marejji we ini, Pak. Desa diulle sa biasa da siruntuni dua tellu, de marejjini saja de to maccarita. Yekko engka makkunrai tudang lalena ku bolana, dega sibawanna, mettetta ko tu berarti de nasehat tu. Jadi ku engka makkunrai tu tudang lalena mappakko. Metta nala sijang dua jang de na baca roti. De tu nasehat kasi. Pa aku makkunrai sehat. Mabbokona lakkainna. Tappa kade hakoro. Sappa bali. Bahkan nampi tette setengahna, na purana massempajang subuh da. Nalani passarinna. Yo. Iye, nah. Pakkampari ya. Paliwa nenna na maneng. Iya. Massering-sering. Tapi matanya di mana? Sappa bali. Ni tanam massu bali bolana sa. Aga nasa. Engka si baru. Oh, engka si baru. Cai. Coba. Dan saya bisa buktikan. Ku bottingnge, coba lihat makkunrai ku bottingnge. Ye ku alena majjempo koro, koni tu mita. Nampi tette serkani mappapi. Ye mana bulu matana teh. Wah, bulu mata aga naseng tauwe? Bulu mata anti badai. Heh, kona dena kedo. Iye mana, naleco maneng agana bulu, iye mana ninna kessi-kessinna onro-onrona. Ih, nakellu nappa napalette kulinrona. Wih. Manengka? Iya kuloki kessingi de leco-leco ni bapa kessingi koro aja na sini kellu nappa ipenre kue. Tappa natare siarang. Weh. Nampa penyak mato. Pappada inge ta li tariarang pake, oi, no inge penyak kasi. Ero pappada India e, sikenna, aga ringa na Ibu Syahrini ro, aro. Itako, itako inga. Aro. Coba lihat, kalau engka tamu lalo, kuni tu biasa kita makkunrai, dena mega bicaranna, tapi tisikebbi. Ya ku lalo seddi tamu, ita gare matanna. Biasa perhatikan mappake betul matanna makkunrai. Sabanni ta massappa apa kada aga je kekuranganna ya ta? Sabanni ta massappa rita. Engkanna runtu masalah-salah tappa sikebbi mappake. Jilbana, jilbana, maka nasa keru-keru. Te, namu jilbab keru-keru, oto nasappari. Tanranna baru-baru majilbab. Macca majilbab. Ih, keru. Pura sa, maga se, aro wajajunna. Itu turu napake bottingnge. Te, sampai baju pun dia tahu. Bottinna anakna Gianti ya toro napake, Haji Hasna ya toro napake, toro napake, weh. Sampai di situ dia perhatikan, Bapak Ibu sekalian. Ya si lalu saya makin saya anu. Lipstikna, makana mani saya lipstik palsu. Karena mami seng ya saya karena asal mak dampo laki sinna. Jadi ko engka to lipstik, lipstik tima gaya ri tana nalappo matoki sinna aja nakasi palsu. Nih. Sampai segitunya dia tahu, sampai segitunya dia perhatikan. Lo mettomi engka bicara, na bicara, tapi masalahnya. Apa uranene kan ko lo botting aga tommi na bicara, tega pali. Iya mitu matanre tu urane ko mabbicara, matanre-tanre tu dua tu bamar tina makkutanang. Makkeda, engka sidaki janda koro. Yang kedua, dega tu bagala obat, obat anu lah. Obat jantang. Iya. Itu mi kasi. Paling tinggi ku idi kue ya, maga tu ba pupu-pupu, bala marjina aja sadi pupu. Paling. Makanya Nabi sangat-sangat mencemaskan namanya perempuan. Ketika Nabi dalam keadaan sakratul maut, selalu disebut oleh Nabi tiga di antara, satu di antara tiga yang selalu disebut Nabi adalah salah satunya adalah an-nisa, perempuan. Magero makkunraie, padahal ku irita makkunraie ku appalang de lekkalai. Aga to idi urane, appalang aga to idi egana iruntu. Makkunrai luar biasa, kenye. Contoh saja, niga pegang kamanenye. Makkunrai. Isra Mi'raj, Maulid, makkunrai maneng matoro iro. Ramalangi, niga moto masso mappanre subuh, makkunrai. Arawe niga mabbeppa jokka juju, beppa lo masiji, makkunrai. Tega urane, ande. Indo. Iya. Aro. Egana appalanna naruntu. Hah? Egana appalanna naruntu, Bapak Ibu sekalian. Tapi magai yang perlu, kalau kita mau kira, yang perlu dikhawatirkan Nabi laki-laki, Pak, cedde lale kasi appalanna. Tegani makkunrai mattampu, de nulle mattampu urane. De nulle mappasusu, de nulle maga. Oh, pura mana appalanna ya? Tapi maga justru dia perempuan dikhawatirkan. Nasaba iya tu makkunraie terkadang napoji mebbu bulu matanre, nekia alena matossolangi. Napoji mebbu appalang, nekia dena metta alena matossolangi. Silalona massempajang, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Sibici sisa. Pole ko denre bottinna Haji Anti. Anakna naseddeng pole sa, "Wih, rogi ko, rogi ko, maga si." Mabbicara si, barisi monre, panasaratta nasa, "Hai, maga jadi bicara ko tu." Maju toni mabbicara, barisi yolol. Soro to mabbicara. Mammusi, nasa, we, nasa padakkunrai botting de nappakasiri-siri magi nasa. Iye mana beppada nasa. We, tedde pakeddona. Sampai segitu. Silalona ro massempajang, ai de gaga. Wedding sicappu appalang. Ini. Jamaah takziah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiga terakhir, Bapak Ibu sekalian, sebagai penutup. Denre makkunrai maladde ibicara. Makkeda tu makkunrai ustaz idi tuttu sedding. Iya. Iyane, lo tosika malekki bokong. De yaleki makkurane ro bokong. Iya. Makkeda Nabitta, pa memang itu makkunrai, iyanaro salah anna kasi makkunrai memang serba salah, Pak. Wedding jaji urane salah, makkunrai maloppo dosana. To? Niga ko kepasanganna ko he? Gus Asni. Tegai. Oh, wah, cedde na manrasa, wah. Sinana de nanti majjele-jele mapako. Ibu Asni dengan, ya, Sakir, Bapak Sakir. Umpamanya Bapak Sakir, purani matu ye, matu ku subui, nebburenni kopi Ibu Asni, pandeni beppa, nampa disoroni tudang-tudang, puang mappassipa, nampa kani Ibu Asni tama dapurangnge, wuh, maka aga napegau pura kamanenni, mabbissa pennani, magani pokona. Idi ternyata soro matinro lettu tette 10. Ibu Asni, sisenna paseddingi Pak Syakir, weh, tama si di laleng cicik-cicik makkebbi. Maknae, aga sih nasa, maknae, ngerti ko je, aga cik se. Tona tiro baja, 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 pane ka jama-jama leng sagadinna iro. Maknae nasa, macca ko ti, ko ti, matinro motor te sepidi ke, majjama tuttuki. Sudah, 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 sudah. Aro. Tiga salah. Pak Sakir. Matekko kasi Bu Asni. Matekko i kasi. Tapi mancajiwi madosa loppo Ibu Asni nasaba natola lakkainna. Jadi serba salah metto itu urane, ai makkunrai kasi. Iya. Ya, kalian ini ro. Makanya ya, tapi engka tosi yalengngi makkunraiye, karena Nabitta dene leng urane, iyana pabokoki makkunrai terakhir sebagai penutup. Aga iyaro? Makkeda Nabitta, nigi-nigi makkunrai napunnai eppae, eppami bawang, dena lima, jana na lima. Pana! Nigi-nigi mulle jaga iyaro, ko sari monrinna batu Puang Allah Ta'ala, ipappilewi ri Puang Allah Ta'ala surga tega melo natamai. Mappileki Bu Asni. Di. Yang pertama, aga? Perempuan yang mampu menjaga salat lima waktunya. Tajaga sempajang lima waktutta. Yang kedua, perempuan yang mampu menjaga puasa Ramadannya. Ku ramalangi tajaga lalo iyaro kasi puasata madeceng. Kuloki najami Nabitta, mappileki tama surga, pamase Puang Allah Ta'ala, surga mana yang kita masuki. Yang ketiga, perempuan yang mampu menjaga kehormatannya. Artinya, apalagi makkukkue jama media sosial, terkadang monroni bolae, terkadang monroki kamarae, tapi kita masih vulgar. Degaga to ku bolae si laletami, tapi terserah langsung ki. Aga dibalu? Hutang. Nampa yala contoh leta, ini sudah. Ini contoh. Wah, napasa. Ku lalenna kamarana, tapi ini tamana tau. Kita mampu menjaga itu, jaga kehormatan kita sebagai seorang perempuan. Yang keempat, yang terakhir, taat kepada suami. Termasuk denre yero, di Bu Asni. Nah, namu maga tekkota, iya ku maddeppe Pak Syari, siapa? Syakir. Makna he, kada baba Pak nah. Kena pura kita je yang keling kati ku tasya. Pak Hermanto arse te anu ni rioli. Loka tama surga, loka mappile, iko meni bawang. Ikasih apa? Apalagi makkukue, pada berangkat mana haji tau e. Berangkat mana umrah tau e. Siaga naja ero? Siaga naja? Mappulo juta. Nah, engka napassadiangki Puang Allah Ta'ala naseng Nabitta. Haji dan umrah gratis. Umrah gratis, haji gratis. Loki ga? Degi aja. Langsung dibuasni. Loki ga manero? Lo mana ki ro? Nah, kalingani Pak Guru ki. Contoh, matu ko subuh basni. Ya, matu ko lesu di. Pole mattasia ro, pole tasia teja bolata basni ya, guys. Oh, mai we, de, to na mabela. Ya, kembali mana ti matu basni? Tottama kamaratta, yunu lampu maloppo, nampai patu biccu e. Ibu Asni maddeppe-deppe ku Pak Sakir, bapakna e. Bapakna e. Ayo. Alena mera lakkenna. Alena mappaddiolo. Makkeda Nabitta nigi-nigi paddiolo lakkenna, yalengngi appala tu Puang Allah Ta'ala, appalang haji umrah gratis. Pappada ku bereki umrah haji. Pada. Mabrur. Mabrur. Ustaz, mage pale ku uranede macukke? Makkeda Pak Syakir, mana he? Oh, mana? Nah, makkeda tosi Nabitta. Yalengngi appalaki Puang Allah Ta'ala appalang, pappada appalanna to makkaroba untae. Luppo'na appalanna Bapak Ibu sekalian. Idi mani bawa matu Pak Syakir di. Bu Asni. Loki ga menre umrah, aregi loki makkaroba unta. Nah. Yakko makkeda memang ni Pak Syakir, Ibu Asni, bapakna umrah yuk. Teppette memang ni makkeda ayo. Cocok itu. Apalagi umrah haji, mabrur. Wah, si sanre lekkele marica ke mana? Tappa yolli ni koduna kada, "Oh, Aji." Pole tega ki, Aji. Hah? Aji memang, de mi wedding ki mappake aji. Nasaba alusu'na mi. Canya kassara'na, depa to pole Quran, tapi appalanna runtu jadi wedding matu yolli tu makkeda Puang Aji. Wedding matu, tapi depa wedding ki mappake. Jamaah takziah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah yang sempat saya sampaikan pada kesempatan ini, mudah-mudahan mabbarakka Puang Allah Ta'ala. Namun sebelum saya tutup, marilah kita mengikhlaskan suratul Fatihah kita, kirimkan kepada alena almarhumah. Moga-moga beliau ditempatkan di tempat yang paling istimewa di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Keluarga yang ditinggal, moga-moga bisa bersabar. Dipahat tu marejjing, marejjing, tapi aku sabbaraki. Nah, inilah gunanya kita datang seperti ini, supaya mantaji pabburai ri sesena keluarga. Iya, pabburai. Wedding jaji, insyaallah, kedatangan kita semua ini, apolengetta maneng mancaji pabbura cedde ta cedde, nalennye, natabbukka yaro sara irinnawae. Iya, kusabbaraki, insyaallah lolongekki appalang maloppo pole Puang Allah Ta'ala, dan yang hadir pun, apa namanya, mendapatkan pahala yang besar, sama persis pahala yang didapatkan oleh orang keluarga yang ditinggal kalau dia bersabar. Ila hadratil Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khususan ila almarhumah Ibu Herlina. Al-Fatihah. Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Inilah yang sempat saya sampaikan pada kesempatan ini. Kalau ada khilaf, salah, yakku engka atu-atu tassitinaja, ada-ada de namamukka, saya Hermanto Ares mengucapkan beribu-ribu maaf kalau ada khilaf salah pada kesempatan ini. Wabillahi taufiq was sa'adah, wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.